Уйрӑм ҫынсем выльӑх-чӗрлӗх сахалрах тытма пуҫлани палӑрать, ӗнесен шучӗ чакать. Эппин, пысӑк фермӑсем ытларах кирлӗ. Сӗтпе ӗҫлекенсен чӗрӗ тавара хамӑр патра ҫийӗнчех тирпейлеме вӗренмелле. Ку пӗтӗмлетӳсем паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура каланинчен. Унта ял хуҫалӑх министерстви 2018-мӗш ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Усӑ курман ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен 63 проценчӗ муниципалитетсен аллинче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Чылай вырӑнта ҫӗр илсе унпа тухӑҫлӑ ӗҫлес текенсем пур. Анчах вырӑнти влаҫсем чӑрмав кӑларса тӑратаҫҫӗ-мӗн. Ҫакӑ, паллах, районсен хыснине шар кӑтартать. Налукпа тара панӑшӑн укҫа ҫителӗклӗ кӗмест. Ял хуҫалӑхӗнче те техника кивелнӗ. Машина-тракторӑн ытларах пайӗ 10 ҫултан аслӑрах. Техникӑна лизинг мелӗпе ҫӗнетме май пур, кунта каллех банксемпе ӗҫлемелле. Анчах вӗсем лизинг компанийӗсене хӑйсемпе тупӑшакан тесе шутлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи виҫи те калаҫтарчӗ паянхи ларура. Вӑл 18 000 тенкӗпе танлашать. Ку хисеп, паллах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗнчен те килет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуҫалӑхсен ҫӗнӗ производствӑсемпе, технологисемпе ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Ларура цифра меслечӗпе телевизор пӑхас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче 7 регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартнӑ. Магадан, Пенза, Рязань, Тула, Ульяновск, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики вӗсенче цифра телевидени туллин ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр 7 регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012-мӗш ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Цифра меслечӗпе 20 канал курма пулать. Вӗсем тӳлевсӗр пулӗҫ. Ятарлӑ хатӗрсене туянма республикӑри уйрӑм ҫынсене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Вӗсен шутне сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен сахалрах илекен ҫынсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем кӗреҫҫӗ. Кирлӗ документсене пуҫтарса халӑха социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене ӳстерсе яни пулмалла мар терӗ. Цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Анисимов хаксене пӗр шайра тытса тӑма пысӑк лавккасемпе меморандум алӑ пусса ҫирӗплетнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.